Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутыл дзургӕйӕ Хъотайты Мария сӕйраджыдӕр банысан кодта, Фӕскавказы ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл Женевӕйы цы дискусситӕ уагъд ӕрцыд, уыдонӕн фӕстиуӕг кӕй нӕ уыд. Ацы дискусситы формат ныр кусы 11 азы дӕргъы, ӕмӕ ацы дӕргъвӕтин рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ не рцыдысты тыххӕй ма спайда кӕныны фӕдыл сӕрмагонд документ бафыссыны онг. Из года в год упорно Абхазия, Южная Осетия выносят на повестку дискуссии вопрос судьбы без вести пропавших граждан, ситуации на границе, провокации, различные акции. И, конечно, этих долгих 11 лет оказалось недостаточными Грузии для того, чтобы подписать документ, гарантирующий неприменение силы в отношении Южной Осетии и Абхазии. Хъотайты Мария ма ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагъта ӕвзонг сӕны бӕрӕгбон ӕмӕ банысан кодта ацы къабазы паддзахад субсидиты хуызы кӕй баххуыс кӕндзӕн куыстуат ирон сӕнӕн. Пятый Ирон сӕн и проект еще такой есть Натурплант по производству воды. Оба эти проекта, они существуют на 100% за счет средств инвестора. Но впервые они вот сейчас получат субсидий. Иронсан будет профинансирована на 2,7 миллиона рублей, и Натурплан тоже чуть более 5 миллионов получит субсидии от государства. Конечно, эти предприятия имеют свой социальный эффект. Во-первых, это рабочие места. Это налоги, а Иронсан уже зарекомендовали себя как исправные налогоплательщики. Ну и, конечно, бренд Южной Осетии, потому как первая партия вина, 19 тысяч бутылок, уже были вывезены за пределы Республики Южная Осетия и успешно там реализованы. Егъау политикон цауыл Хъотайты Мария банымадта Абхазы президенты инаугураци. Церемонийы хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Информацийы комитеты сӕргълӕууӕг ма ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ма нӕ республикӕйы таможнӕйы комитеты къухдариуӕгады куысты фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн хуссарирыстойнаг номыртимӕ машинӕтӕн рӕстӕгмӕ ввоз дӕттыны проблемӕ. Глава таможенного комитета собирается вновь в командировку в Москву, обсуждать с российскими коллегами вопросы в решения проблем с ограничениями на временный ввоз, на получение временного ввоза. И мы уже надеемся, что этот вопрос будет решаться положительно. Тем более, что этому, мне кажется, прогнозы таковы, что у нас на таможне уже нет таких скоплений, нет этих опять повальных разворачиваний всех автомобилистов, поэтому понадеемся на положительный исход. Думаю, что к концу следующей недели у нас уже будет более подробная информация об этих проблемах. Афтӕ ма комитеты сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта горӕты скъолаты раз сывӕллӕтты ӕдасдзинады нысанӕн цы ӕмбӕндтӕ ӕмӕ светофортӕ вӕрд цӕуынц, уыдонӕн. Тедеты Роза Харибаты Арнольд информацион рауагъды абон.